Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan iyo an ikaanom na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong pagpamibi, iibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan ni Felix Riba, Malu Bendisyo, Wego family, Nits Abyo, Thanksgiving and petition offered by Robert Eifert Jr. and family. Thanksgiving and petition of Arnel Jose Rubio and entire family. Complete healing of Father Luan Harsha. Complete healing of all sick members of CRC and LFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. Complete healing of Jean Santa Rosa offered by Sis Binang. For safe and good health of Rosalia Asensi. For safety, good health and divine guidance of Maria Pedona, Jerome, Biel Maria Rodriguez, Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag offered by Sis Binang. To pass the civil service exam of Arnaldo II Bunyag offered by Bunyag family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Arvin Arnold, Arnaldo, Maria, Alfredo, Remedios, Rolando Jr., Rolando Sr., Angelica, Jose, Exonias, and Bonifacio Alfred, dulot ni Sis Binang Bunyag. Para sa kapahingaluan kan kalag, kan mga naging miyembro kan CRC, LLFCC. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Annalyn, asin dulot ni Sis Bergie Balang. Para sa kalag sa purgatorio, dulog ni Malu Bendisyo. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Maria, Elena, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Del Fornoles. Para sa kapahingaluan kang kalag asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nits Abyo. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia ngunyan, ipinapaabot sa to ang mensahe na kitagabos kaipuhan na maglikay sa karatan. Kaipuhan niya tong magsarig sa kabutan kan Diyos. Sa pagkuyog sa Diyos noon na kabutan, iyuman ang pagsunod kay Kristo sa dalanin kabanalan. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog na po ang gabos. Sangaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kagurang nantaan, pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa saimong espiritu. Matugang akon taan sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sendo matugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maharap malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katoninongan, sa mga taong marahayan buo. Inoomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, na Diyos, Diyos sa makakamhan, kagurangnan aking buktong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan oro kahalang ka. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamigbi kita. Diyos, ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay, tuguti kami hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring, na pinapagkanig mong mag-erok. Huli kaya Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos. An balaog nin katalingkasan, iwinara sa sato kan Diyos. Minamaot kan kagurangnan, nagamiton niya to an balaog na ini, susog sa iyang kabuutan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Kung buot mo, papahalagahan mo ang mga tugon, ang mga pagpaminbut nasa sa imong pagmarhay. Ibinugtak sa atubang mo ang kalayo asin ang tubig. Kung na rin ang buot mo, abutad dyan ang sa imong kamot.
Sa tubang nin tawo yaon ang buhay sa kakagadanan. Asin kon arin ang pagmarahayon niya, itatao sa iya. Tadakula ang kadunungan kan kagurangnan. Siya makakamhan asin naghihiling kan gabos. Ang sa iyang mga mata yaon sa mga may pagkatakot sa iya. Asin naaaraman niya ang gabos na gibo nin tao. Dain niya binutan ang si Isayman na maglapas. Asin dain niya tinutugutan ang tao na magkasala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga mayong kakundian andalan. Ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga nagtutungkos kan sa iyang mga patutuo. Udok sa pusong nakikiuyon sa iya. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Ika, tinugon mo ang sa imong mga pagbuot na utubon nin marahay. Awot pang tanos ang sakong mga dalan sa pagutob kan sa imong mga kabutan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Magmabot ka sa imong surugoon. Asin mabubuhay ako. Asin nuutubon ko ang sa imong tataramon. Muklata ang sakong mga mata. Titing kalagon ko ang mga ngangalasan kan sa imong tugon. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Tukdoy ako kagurangnan, kandalan sa imong mga kabutan. Asin tutungkusan ko iyan sagkod sa katapusan. Pasabuta ako na matungkusan ang sa imong tugon. Asin nuutubon ko iyan ninudok sa puso. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Kung mamumutanta ang Diyos, magsarig kita sa iyang kadunungan. Sa tabang kan Espiritu, ako unta ang sa iyang kabutan, na iyo ang ginikanan kan tunay na kaugmahan asin karahayan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, totoo, nagtatarang kami ning kadunungan sa mga dakula na. Alagad bako ang kadunungan kan panahon na ini. Ni kan mga namamayo kan panahon na ini na mawawaran halaga. An itinatarami kadunungan kan Diyos na nagtatago sa misteryo, na bago pa man kang mga panahon, tinugdas na kan Diyos para sa satong kamurawayan. Mayo sa mga namamayo kan panahon na ini ni nakakaaram. Takong nakakaaram sinda, an kagurangnan kan kamurawayan dai kuta ninda ipinako sa krus. Alagad, susug sa nasusurat, an mga dai na hiling nin mata, ni nadangog nin talinga, ni puminasabong sa puso nin tao, ang mga itinaggamakan Diyos para sa mga namumuot sa iya. Alagad sa to inihayag kan Diyos, huli kan Espiritu. Taan Espiritu nagsisiyasat kan gabos. Sagkod ka mga kahararuman kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
At prangnan mapas sa indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kung day makalampas ang sa indong kasuriputan nilabi sa mga eskriba asin mga Fariseo, day kamo makakalaog sa kahadayaan nin langit. Nadamog ito na sinabi kay itong panahon, day ka maggadan, ang maggadan dapat hukuman, alagad ako nagsasabi sa indo, ang si isay man na naanggot sa iyang tugang, dapat hukuman. Ang magsabi sa iyang tugang tanga, dapat darahon sa Sanhedrin. Ang magsabing lulong, dapat darahon sa kalayo nin impyerno. Nadangog nindo ang isinabi, day ka manambay, alagad ako nagsasabi sa indo, ang gabos na naghihiling sa babae nin marigsok, nagsasambay na sa iyang puso. Kung anto mong mata ang dahilan mo nin pagkakasala, kulwata, sa kaitapok mo. Bagay pa sa imo ang mawaran ning sarong kabtang kanhawak, kaysa bilog mong hawak itapok sa infyerno. Kung anto mong kamot ang dahilan nin pagkakasala, putula, saka itapok mo. Tabagay pa sa imo na mawaran nin sarong kabtang kaysa ang bilog mong hawak, mapi-entierno. Isinabi an magsuhay sa diring agom, dapat magtao sa iya nin kasuratan nin diborsyo. Alagad, ang nagsasabi sa indo, ang gabos na nagsusuway sa iyang agom, maliban kon agumon na unungan kan pagsasambay kan sa iyang agom, asin ang mag-agom sa diborsyada, nagsasambay. Nadawag man nindo ang sinabi kay itong panahon, day ka magsumpa, alagad utubon sa kagurangnan ang sa imong mga panuga. Alagad ako nagsasabi sa indo, day ka magsumpa sa anuman na paagi. Ang tataramon nindo, maging iyo kun iyo, dai kun dai. An anuman na labi kaiyan, gikan sa maraot. Matugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na po sa indogabos mga tugang. Diyos maray na aldaw man po, Father. Salamat po sa 10 nagsimbag. Sa 10 lang po ang parasimba. Maray na aldaw po sa indogabos. Maray na aldaw mo, Father. Salamat po ta may smile kamo sa indong mga labi sa pagsabi nindong marahay na aldaw. So bago po sa pagpuan kan misa, sinabi na ang pagsusunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Ang pagsusunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Nagrani sa kuya si ate, sabi niya sa kuya, Father, gagamiton taning lapel. Hindi po ako tuod maglapel. Ini pong gamit ang unyan na microphone. Hindi ako tuod. Alagad, marahay palan ang magsunod sa kabutan. Mas buwelong maghiro. Mas kisain magduman, nakasunod ang microphone. Kaya, iba man ang experience ngunyan. May kagayunan sa pagsusunod sa kabutan. Maski may resistance at first, alagad kapag nagsusunod kita, mas may enjoy niya to. Nakagamit na po ako kayo, hindi makakapag puruhambog naman ako. Nakagamit na akong lapel. Kamu, dahi pa. Di ba? May kagayunan. Matugang, ang pagpapakatotoo sa satuyang sa diri, sikreto kung kita seryoso sa pagsimbag o sa pagsunod niya to sa kagurangnan. Matugang sa komentary niya to subago sinabi na ang pagiging banal, pangapudan sa langbang binunyagan na Kristiyano. Mayo nin exemption sa pangapudan nin mahal na Diyos to follow Him in His call to become holy. Mayong excuse. Kaya di kita masabi na, ay di man ako pwedeng magbanal, di man ako pwedeng magbanal-banalan, bako man akong padi, bako man akong madre. Ano ka maging banal ako? Mayo. Kasi, mayo ng excuse
sa lambang binunyagan na Kristiyano na sa pangapudan nin mahal na Diyos na magsunod sa iya, pasiring sa kabanalan. The call to follow Jesus sa iyang pangapudan na maging banal takes courage. Kinakaipuhan niya to ning 100% ni attention sa pangapudan na ini. Ang pagsusunod niya to sa pangapudan nin mahal na Diyos, kinakaipuhan na makanood kitang makanood. No, itong bako lang na ay basta nagdadangog, okay na. The Lord is asking of us to learn. Sabi niya nga nabaga sa mga gospel, mas mapalad bako lang itong naghihinanyog, kundi ang nagigibo kan sa indang nahihinanyog. Following the Lord also takes a loving and a truthful attitude. A loving and a truthful attitude. Kung mayo kita nin kusog buot, mayo kita ning 100% attention or focus sa mahal na Diyos, if we are not open for learning, kundi kita totoo sa pagkamuot nyato sa mahal na Diyos, masakit. Masakit ang pagsusunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Di ba pinagsaysay po sa tuya ngunyan, ang kabutan nin mahal na Diyos sa tuya. Fácil po sa Indo. Pakitas daw po kan napapasilan, kulang kayo po kita sa santo digdi sa altar, ribayan tana po si di ba? Masakit. Masakit ang pagsimbag sa pangapudan ni mahal na Diyos, pasiring sa kabanalan. Masakit na nga ni, dinagdagan pangunyan ni mahal na Diyos, ang pagsakit sa pagsusunod sa iya. Sabi niya, kinakaipuhan na malampasan niya to ang kasuriputan kan mga Fariseo asin mga eskriba. Sa English, surpass the righteousness of the scribes and the Pharisees. Labawan ang kabanalan kan mga Fariseo asin eskriba. Tano po, ano ang mga eskriba sagkod mga Fariseo kan panahon ni Jesus? Paano po pigdi-describe ni Jesus ang mga Fariseo asin eskriba? Natandan po niya to kan nakaaging simana sa ibaganin mahal na Diyos, kamo mga Fariseo, asin mga eskriba, mga salamat sa Diyos, tatuninong po kita. Ang sabi ng mahal na Diyos, kamo mga Fariseo, mga eskriba, mga para sa ginsagin. Mga para sa ginsagin. Pailing daw po kang kataid mo kung para sa ginsagin. Sa ginsagin. Inaalok kita nin mahal na Diyos na basic requirement sa pagsusunod sa iya ang pagpapakatotoo sa sadiri. Pakiging totoo sa sadiri. Pakisabi daw po kang kataid mo, magpakatotoo ka. Ang dahil magsabi, kukunin na ni Lord, asap. Joke lang po. Joke lang. Lampasan ang kasuriputan kan mga Fariseo sin skriba na bakong totoo sa saindang ginigibo, sa saindang gawin nin pagpapakabanal, sa saindang gawin nin pagtataong pag-omo sa mahal na Diyos, dahil sinda totoo, nagsasagin-sagin sa nasinda sa saindang mga ginigibo. Maging totoo, mulugod kita matugang, sa gabos na bagay, urog na sa tuyang pagsasadyos. Ini para sa ko, ang mensahe, kan sa tuyang binasang ebanghelyo. Kapag totoo kita sa tuyang ginigibo, bakong fossil, or just pasali sana, or just for a show, we can give our best in everything. Kung ang pagsasadyos po niya to, bakong pasali sana, arog kan iba sa tuya, na nagpapasali sa naman sa indang pagsasadyos, then mga tugang, we can give our best in everything that we do. Kung kita totoo sa satuyang mga ginigibo, we can commit, we can give our total commitment sa mahal na Diyos. Urog ng gayo sa paglilingkod niya to sa iya. Mayong kagabatan ang pagsusunod sa mahal na Diyos kung kita totoo sa satuyang mga gibo. Kung kita totoo sa satuyang pagsasadyos, mahali sa satuya ang pagiging mapaabaw-abaw. Kung kita totoo
sa satuyang pagsasadyos, mahahali sa satuya ang pagiging urihon, ang pagpapakaraot sa kapwa, mayong lugar sa satuya, siring man, ang paghuhusga sa satuyang mga kapwa. Asin kun kita totoo sa satuyang pagsasadyos, sa satuyang paglilingkod sa iya siring man, we will not seek for entitlement. Dahil kita mahanap ng recognition sa anuman na ginigibon niyato sa paglilingkod niyato sa mahal na Diyos. Matugang magpakatotoo kita kaan Diyos danay na totoo, naging totoo sa satuya sa iyang pagkamuot sa langbang saro sa satuya. Kaya ang satuya man pong gibuhon na pagsasa Diyos, maging totoo, bakong pasali, bakong pakitang tao sana, arog kan mga parasagin-sagin na mga Fariseo, asin mga skriba. Nagadan ang mahal na Diyos, tangani na kita, matakwan nin buhay na daing kasagkoran. Kung kita seryoso sa pagsunod, sa pangapudan, nin kagurangnan, magpakatotoo kita. Kung kita totoo sa seryoso sa paglingkod sa kagurangnan, inaalok kita na magpakatotoo. Kung kita seryoso sa pagtabang sa kapwa, magpakatotoo kita. Maging totoo lugod kita sa anuman na ginigibon niyato, sa gabos na aspeto kan satuyang pagkabuhay. Tangani na maging kompleto ang satuyang kaugmahan. Maging kontento kita sa satuyang ginigibo. Magpakatotoo lugod po kita, tangani na maging mabinunga para sa tuya an anuman na sa tuyang ginigibo. Magpakatotoo lugod po kita, tangani na maging at peace kita sa satuyang mga ginigibo. Di ba po? Naka-experience na po kita na itong day man talaga kita totoo sa ginigibo ta. Day man kita maugma. Day man kita maugma. Pakatapos kan ginibo ta na pasali sa naman, mamamatiin niya to na day man kita at peace. Guilt, yaon mamangyarari. So, guilt sa satuya. Sa gabos na bagay, inaalok kita nin mahal na Diyos na maging totoo kita. Tanganing dayman maging komplikado ang satuyang pagkabuhay. Kundi kita totoo, sa gabos na bagay, masakit ang dalagan kan buhay. Mga tugang, giraray, pangapudan sa tuyan nin mahal na Diyos, ngunyan na ikaanom na Domingo sa ordinaryong panahon, maging totoo lugod kita sa gabos na aspeto kan satuyang pagkabuhay, urog ng gayo sa satuyang pagsasadyos. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga. Kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na Seso Kristo. Bugtong na aki kan Diyos. Asin namon dagi kan sama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daig na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa totong mga tao, asin huli sa totong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria. Asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Diyos Ama, asin mamoraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtarang sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan,
asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan, may pagsarig, iitaas nga to ang satong puso sa Diyos, na nagiya sa to sa pagbasa kan Biblia, sa hararom na pakasabot kan sa iyang mga tugon. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing hulikan sa indang pagtukdo, asin paghulit, ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, maghamon sa to na magsunod sa mamumuto na paagi ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing day niya to pagpatawan ang mga hobines nin mga kagabatan na kita mismo habong magpasan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos na makamati kan Diyos noon na pagkamuot sa saindang pag-iribahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, magkusog an buot, asin maranga kan mga tataramon, asin mga gibo nin mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan, magugma sa katuninungan asin kagaya-gayahan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, sagkod paman, paliwanagi ang sa mong buhay, kan sa imong tugon, nin pagkamuot, asin antabay kami sa tamang dalan, pasiring sa imong kahadean, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Huli. Thank you very much. Thank you very much. Diyos na nakapagpaparaban ng kabusan sa pagkamusang pagkarit, papasalamat kami sa mga balawag na padagos sa mga wara sa mga pinasyan sa pakabalansa ng ato, ang balikan sa iyong balawag sa inyo, hagad ni Diyos sa mga warangan. Father, the Son, Holy Spirit. Thank you very much po. Wash me, O Lord, from my sins and my sins. Wash me, O Lord, from all my sins and cleanse me from all my iniquities. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mga tugang, tanganan sa kwasan sa indong atang, maakumalugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot, maglinig, asin magbago sa mo, dangan maging burabo nin kabayadan, na daing kasagkoran, para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherap, namutan mo ang kinakban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binot mong makisumaro sa iya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya binago kami, para sa imong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkakasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na Angeles asin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurahang nan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladon ang minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanyang gadan banal, burabod din gabos sa kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin mag-inom keni, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napawabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, Kagurangan, ipinapamarekpan mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Sakot na di ka magdatong. kaya kami na naglurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Dumakagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, garumduma sa iyong pagkaherap, ang sa umatukang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan akwasin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inaakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo. Magkanigong magin kaheras, kan buhay na ding kasagkoran. Mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya.
Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagnangahas kita na mag-awit. Sa daga, insiring sa langit. Ang samong kahanong saralo, itaon mo sa muyangon yan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo. Nagkakasala sa buyan, asin Hare ka, magdala sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga nyamo an katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. sa limon kalayaan, asin ang kapangyarihan. Siring Sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magpapurunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa pagtao po niya nin katuninongan sa lampang saro, bigkason po niya sa word na peace be with you. Ano dahil lang po magparatango-tango. Ano po? Magpatanarahon kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you. Peace be with you po. Peace be with you. Pagsalakan sa imong hawak kasi nung sa Kristong kabarangan. Nulog sa mga minawan sa kanyang sa Diyos. Diyos na nagpapala, Kan mga kasalan, kan kinaman, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang,
mga kasalan kan kinabang kaheraki Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang tawi Maluhod po. Uyaan, Kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inaapod sa pamanggikan, Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. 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 Ang hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. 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 Ang hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo. Matindog po ang gabos. Mamibig kita. Kagurangnan, kaming nagkakankan langit nun nakakanon, namimibi na danay kaming magmaawot, kainiman sana, nahuli kaiyan kami tunay na mabuhay, huli ki Kristo na sa moong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa anunsyo asin pasasalamat.
Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Larry Nagales. Ang satuya pong mas sponsor, Adonai's Love Community, as in ang satuyang choir, Adonai's Love Choir. Siring man po, pasalamatan taman ang satong akolito, mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan sisters of the Little Mission for the Deaf. Asin siring man sa Indugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon na lugod kamo kan Diyos na makakamhan, anama, anaki asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Anal daw po sa Indo Gabos. Marilalo mo po, Father. Lakaw sa mga dalaning kinabang, si Jesus naroon sa mga katawan, alayo haraniman, anuman manuan, siya naroon yan. Alayo haraniman, anuman manuan, siya The naroon tribute yan. to the ministry of the sacrifice which I brought there, so young, Father, acceptable to you. Your mercy,